No guri ho, no guri ho. Ami ecche benne pocchettun dhurinei Amtoli branch YCA gune bekkune duk hosto gurinei ei victim oye, fire victim oye, girocchette tenga poye tuli de, chanda tuli de. Ecche ami sorbomot 10,020 tenga pei de. Sette igun tarare mui ade ade gojei dongor. Ju ju patturu turu Chakma Chronicle channel-o toppettun. Loge agong Anupam Chakma. Ikke amar ei Borapansury Borondi adamot je victim oye oye, sittun ami hiju donation tuli der. Amar Borapansury Amtulir branch YCA. Ju ju dangu. Ju ju Chakma Chronicle, tomare bekkunore ju ju. Ami Amtuli YCA toppettun. Ju ju dangu, ikko tui jedokkan nahi donation tuli doi tui. Sini gojei dibatte ecchoi, tui sini bepare hi hobar sach? Je ami bennettun dhuri bekkune milinei, Amtuli YCA gun bekkun milinei ami victim oye poribar bore ami chanda potro tuli dei, bajon, tal, hodora, pile, ari, ecche hombol, sul, pat, ja lage sini bekkani, ja peye sini bekkani ani de iyot gojei dilungi di. Te sedokke osohai manjore sahajjo gurile je mo je bohut punyo oi bilinei mone gorong ai mui. Accha dangu, ju ju, mane tui mane jidukkun nahi mane branch YCA agon aro, enokkore judi problem face goronde oi onno iyet, te tui sigunore hi hobar sach? Te mui mone goronge enokke guri senokke osohai manjore je prottek branch YCA bani enokke guri se osohai manuchunore je dan dokkine dena ebong gore gore je je tuli dile hub gom oi bilinei mui mone goronge ai. Patturu turu. Accha, jodi arekbar pije guribar age amar jigun victim-ottun, mane tarar jene goran puri jene, mane tarar hi problem oye, jo hiju donation tuli dinedi tarar mane monan hottoman iye oye, encourage oye. Huji oye na bili? Huji oye. Huji oye na? Huji oye. Ektal huji oye ya. Ektal huji oye. Sejedi ar ekbar Chakma Chronicle loge somar bodi thago, patturu turu.